Genesis bung 45. Joseph a sanggamte kiangah a kipuang khia. Huan a kianga dingte maah Joseph a kidek zou ta kei. Mi tengteng ka kianga akipan pawt khesak vek un, chiin a kikou khia hi. Joseph a sanggamte kianga a kigen sung teng a kiangah kuamah a ding kei uhi. A kap loloi a, Aiguptate'n a za ua, a Pharaoh inkuanpihte'n leng a za uh. Joseph in a sanggamte kiangah, Keimah Joseph ka hi, ka pa a dam lai maw, a chi hi. Himahleh a sanggamte'n a dawng thei kei ua, a maah buai takin a om uhi. Joseph mahin a sanggamte kiangah, Hehpihin hon naih un, a chi hi. Huchiin a va naih ua, aman, Na unaupa uh Joseph Aigupta gama lutpih dinga na khotpa uh ka hi. Himahleh hiaia pai dinga na hon khot ziak un lungkham kei unla, kihehkhum tuan sam kei un, mite hinna hondam dingin Pathianin na ma ua hon sawl masa ahi. Hiai kum nih sung hiai gamah kial a keta a, kum nga in a sam lai hi. Huai sungin lei leh a om kei dinga, buhlak leng a om kei ding. Tunung khang om zel ding, hawisak ding leh noute hotdamna thupi taka hingdama ka hon omsak theihna dingin Pathianin na ma ua kei a hon sawl masa ahi. Huchiin hiaia hon sawl noute na hi kei ua, Pathian ahi zaw. Aman Pharaoh pa in leh a inkuanpih tengteng heutu in leh Aigupta gam tengteng vaihawmtu in a hon bawl ta hi. Kintakin ka pa kiangah va pai unla, a kiangah, Na tapa Joseph in hichiin a chi, Pathianin Aigupta gam tengteng heutu in a hon bawl ta a, ka kiangah hong pai sukin, sawt hon hal ken, huchiin Goshen gamah na teng ding a, ka kiang ngeiah na om ding. Nang, na tate, na tute, na belam honte, na bawng honte leh na neih tengteng toh hiaiah keimahin ka hon vak ding. Kial lah kum nga om lai ding ahi ngala. Huchilouin zaw nang leh na inkuanpihte leh na neih tengteng toh na kial gawp kha ding uh, hon chi un. Ngai un, noumau mit ngei leh ka nau Benjamin mit ngeiin keimah kam mahmahin a gen lai na mu kilkel uhi. Aigupta gama ka thupina tengteng thu leh na thil muh tengteng thu uh ka pa na hilh ding uh. Kintakin hiaiah ka pa na hon pi suk pah ding uh ahi, a chi hi. A nau Benjamin ngawnga kunin a kap a, Benjamin leng ama ngawnga kunin a kap hi. A sanggamte tengteng a tawpa a kahkhum chiat a, huai khitin a sanggamten thu vantang a genpih uhi. Joseph sanggamte a hong uh chih thuthang Pharaoh inkoten a na za uhi. Huaiin Pharaoh leh a sikhate a kipaksak mahmah hi. Pharaoh in Joseph kiangah, Na sanggamte kiangah huchiin hih in, na gante uh buh posak unla, pawt unla, Kanan gamah pai un. Na pa uh leh na inkuanpihte uh hon pi unla, ka kiangah hong pai un. Aigupta gama thil hoihte ka hon pe dinga, hiai gama thil om hoih pente na ne ding uh. Thu ka hon pia ahi, hichibangin hih un. Na taneu chikchikte uh ading leh na zite uh ading Aigupta gama kipan kangtalaite la unla, na pa uh pi dingin va kuan un. Na van uh leng ngaihtuah nuam dah un. Aigupta gam tengteng thil hoih peuhmah nou a ahi ngala, a chi hi. Israel suanten huchibangin a hih ua, Joseph in Pharaoh thupiak bangin a kiang uah kangtalaite a pia a, lampi a nek ding leng a pia hi. A vek ua kiangah, puansilh kikhenna ding a pe chiat a, Benjamin kia ngial ah houh dangka 300 leh puansilh kikhenna ding nga a pia hi. A pa kiangah hiaite a khak hi. Aigupta gama thil hoih pua sabiltung 10 leh lampi a a pa ading buh leh tanghou leh nek ding pua sabengtungnu 10 toh. Huchiin a sanggamte a sawlkhia a, a paita uh. Aman a kiang uah, Lampi ah kina lou dingin pilvang un aw, a chi hi. Aigupta gam akipan a paitou ua, huan Kanan gam a a pa uh Jakob kiang a va tungta uhi. A kiangah Joseph a dam lai a, huan Aigupta gam tengteng tunga vaihawmpa in a pang, chiin a hilh uhi. A thugen uh a gintak louh ziakin a lungtang a bahta hi. A kiang ua Joseph thugente a hilh ua, a tuanna ding kangtalai Joseph in a khakte a muhin Jakob lungtang a hong halh nawn hi. Israel in, A hunta, ka tapa Joseph hingdam a na om ahi maw? Ka sih main amah ka va mu ding, a chi hi.